perfectan este repabelaré. No era de reina. Te la fena fos por la cara. Aden soster, esta está lagada. Espera, es que te verán o son estrepar. Æsistrippur segir alltaf að... Sjáðu hvað ég fann, Æsistrippur? Má ég eiga hann? Fossi? Nei, Klaufasveppur, alls ekki. Skilu honum þangað sem þú fannst hann. Sko, ég sagði þér að Æsistrippur ætti að sjá hann fyrst, en ó nei, þú vildir ekki... En Æsistrippur, hann svo lítill. Litli fossar ertu stórvandraða. Skilu honum. Já, Æsistrippur. Jæja, strippar, hlaði bólanum á vagninn. Við erum að leiðinni heim. Fyrirgeðu, litli fossi. Þetta er kveðjustundin. Ljón, annars gengur þetta ekki. Aha! Strumpaspor. Nú líður ekki á löngu brandur. Hvert getur litla geppið hafa farið? Slóðinni! Farið beint að stíflinu svo við getum byrjað á viðgerðunum. Jæja, litli fossi, þú ert eflaust svangur. Úps, ég verð að fara að vinna, bless. Litli fossi,
Ten por aquí, que cambiar. Kaplastrømper gjenger i vantrøm! Timmy, du kleva strømper. Er noe mat av Timmy, og mat av Timmy rekker rett i Timmy før i vantrøm. Hva er det til å borde? Skjer du en som tenker rasvar? Hose meg! Hvordan kommer disse fosser? Hosene mine! Eisenstrømper hadde rett for seg. Fossetid er stor vantrømmer. Han verder østereivet til han kjemst av de to åklinere stånden. Þá verður að sannlega, hvað á ég að gera? Ég veit ekki að þú verður að gera það fljótt, sjáðu! Til að stofa aðeinsa strömps! Sæll aðeinsa strömpur! Er eitthvað að klifa strömpur? Nei! Ég bara, meiri súpa aðeinsa strömpur! Kannski eftir rétt! Betra kannski aðeinsa strömpur, það jafnast ekkert af að gauka eftir hátíðismattinn! En ég ekki búin að borða þá. Hvað að vera klaufastrumpur? Fossar, klaufastrumpur! Ég sagði þér að fossar væri til vandræða. Já, ég veit að þessu strumpur, mér þykir það afar leitt. Þeir eru að eyðileggja tilraunastofuna mína. Safnaðu saman hverjum einasta foss og farðu með aftur út í skó, núna. Já, þessu strumpur. Við erum að nálgast, brattur, ég finn það. Þarna, hvað sagði ég þér? Strumpandi voru hérna, sagði þér enn fest. Já, nú ekki langt eftir. Tjú, fossi, farðu! Ó, nei! Strumpa, leiði til að losna við þá er að hræða á bus, sjáðu. Hérna fossar, gjöf til ykkar! Jæja, hér eru þér allir! Enda tími til komin, við skulum strumpa einn burt hérna eins og aðeins strumpa sagði. Loksins friður og ró. Æsistrumpur, æsistrumpur, fljótur, fossvandi stefna á stíflana. Hvað? Víkið og vegið fyrir æsistrumpi. Hafið fík út á krossana? Safni fossan og saman áður eða vakna. Þessi litli skrattar hafa fengið réttu hugmyndina. Ó nei, ættu strumpur, þeir eru að vakna. Ég á ekki meira svefnduft og það er engi tími til að búa til nýjan lögun. Hefni, alvöru strumpastígur. Þessir ógíslegu strumpar hljóta fara hér fyrr eða síðar. Og þegar þeir gera það verðum við tilbúnir. Þetta þýðir ekki strumpar. Við getum ekki gert meira. Þá erum við búin að vera. Þetta eru endalók strumpakísi sem þú við þekkið þá. Það er allt mér að kenna. Já, söngstrumpur, þetta er hræðilegt. Nei, söngstrumpur, halt áfram að leika, hærra. Já, sjáu þið. Hraða, söngstrumpur, þeim líkar þetta. Já, hei, þessi fossar hafa góðan smekk. Hvert á ég að fara með þá? Aftur út í skógi þar sem þeir eiga heima. Hlust
hlustaðu. Hér koma strumpandi með alla sína viðbjóðslegu hamingju. En við bindum fljótlega endi á það. Hér. Hafi ekki á góða þessu ströpu. Hvað verður alla fossana? Ég ekki viss, Klifastörpur. Við skulum komast að því. Loksins höfum við komist yfir ströpana. Við eigum þá. Burt, sagði ég. Komið ykkur hér, litlu skrýslin ykkar. Gekkið á langt. Ég skal ná þessum hryllilegu ströpu þótt að verða mitt síðasta verk. Oh.